Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel on kelangara do ana fanstami lapen pinia banke nili nali tomhan labang so video lona ke than ponji ya banke non hejo Assam government hin pen scheme kelon spondol abang so scheme aputhak se nili nali tomhan labang so video lona than pachini ponikpo lapen details banke nali tum kai ke son labang so video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum jong si labang so YouTube channel on ka homri milang polte ke chinghon pen subscribe ko to arjan de halabang so dim berik det pen nalitum adung het bel arjan thek thulong lang halabang so dim nalitum berik det non lalo pole monon pitni le ajara son le labang so YouTube channel on upload tame nalitum ambal on notification nang le pen nalitum birta kilong daprang ya pam tangte labang so scheme aputhak le pathiek pen chethan polona lapen lang polona Sva Nijoyana Yojana मतलब बंगसोहर हाईलाइट नॉन मसाब सो पठियक में चिठान पोलना असम मुख्यमंत्री सेवा नियोजना योजना लबंगसो पुथाकलो लपेन लॉन्च पन बंग असम गवर्नमेंट हिन पेनो लपेन इंट्रोडक्शन लबंके चीफ मिनिस्टर ऑफ असम अके हिमंत बिस्वा शर्मा सि लबंगसो स्कीम बंग के लॉन्च पन इगलो लबंगसो स्कीम पुथाक बंग सोन हिलो न्यू एंटरप्रेन्योर्स लपेन एक्साइटिंग स्केल ऑफ इंडस्ट्री Lapen beneficiary bangke people of Assam state under si labang so scheme bangke launch pon lapen kilongi bang talalo Assam arlo kido abang pu atum silong pon ikpo lapen amount provided bang dak 2 lakhs an se ron pon popusi dak tok pon ateng bang la sonship tok pon lo lapen year bang la pining aning kana 2023 lapen state bang Assam lapen application la bangke online se apply do nang pola pen official website bang onta dag release pon pela kumantu ne pinine pen apne release poni la bangke puthek thila la pen Mukhyamantri Sva Nijoyana Yojana labangso aputhak bangke la sonlo sakuri bakuri kave abang phuatum jo alangle tumhansi lakhini an pipon popusi dak tok pono la pen labangso lakhini long lopole 2 lakhs long lopolote nani business paklam nang lapen kapre ka son paching thur inang pu phansi labang so scheme bang launch pon lo lapen potho dag benefit bang son lo Mukhyamantri Sva Yojana future lapen benefit bang the chief minister of Assam Dr. Himanta Biswa Sharma at that time budget presented him announced Mukhyamantri Sva Yojana people under the scheme Assam government will provide fund rest 2 lakhs for the new enterprise exciting skill and industry nani to screen along stame thek pon long ikpo lapen the government trying their best support small enterprise to they expand their business lapen generate employment for the unemployed candidates atompana lapen the small scale industry in scheme new start UPS are the welcome to apply for this scheme government will provide support to 1 lakh beneficiary long pon ikpo lapen 1 lakh ang bong pen in not pen 2 lakhs pipon po pusi dak ke tok pon lapen more self employment will generate in the state because Mukhyamantri Sva Yojana unemployed rate of the Assam state will be the disgrace lapen the scheme will boost self employment in the Assam tapen pina an ke tok pon do la nali tum la screen along thek pon long ikpo kai himonto Biswa Sharma la tutor long kipi pon dak la son se tok pon iglo nali tum la lang pon igo nali tum stame arjulong et po la pen thek long et po ta hypo la pen la son la eligibility criteria bang la son to apply or get benefit any scheme the candidate has eligibility da bang nali tum thek pon long ikpo la pen son alam dak dola dak bang la ansot lo la pen But the eligibility criteria bang chithan polona eligibility the applicant must be Indian permanent resident of Assam state nang polapen applicant must be have Assam domiciles of Assam state lapen the age of the individual more than 18 years lapen the women who are associated with the self help group SHGS will also get the benefit of this scheme lapen ala self help group arlo so pimartum kedodo la self help group la alangli tum stame la so groups tum stame la bang so scheme bang ke alle pipon ikpol la pen longdun iki pustam longdun iki la bang so scheme bang ke la khini bang ke self help group tum stame longdun ikpol la pen documents ke nang mala son helo to will the benefit Mukhyamantri Sva Nijoyana Yojana la bang la son lo
Aadhaar card nang po lapen PAN card lapen business plan lapen birth certificate address proof lapen 10 kalde 12 parts marksheet lapen permanent resident of Assam certificate lapen mobile number bank account lapen passbook passport size photo lapen computer authorized signature dak nang ikpon nali tum screen along lang pon ingon copy pia document si kenang jimal labangso aputhake ka apply ni a process tak pathik pe nang than pachini pon ikpon nili lapen register to apply for Assam Mukhiyamantri Sva Nijoyana Yojana labangkela so firstly nali tum labangso a website non launch pon pe lang website launch lote nali tum long pon ikpo dak lapen user registration nang po aprangsi registration pendet nalitum login nang po lapen a new page do ikpo dak nalitum fill up nang po nalitum amen address lapen mobile number email id lapen kapre ka sons tami nalitum ada fill up nang po lapen documents kinang so documents tami nalitum upload nang po lapen kijut si labang ke submit po option nalitum tag long ikpo halabang so adim nalitum submit ik nang po lapen ber ik nang po lapen from bang ci submit po lapen future frank kinangi apan labang so application bangkan nalitum download ik nang po lapen nalitum you have successful apply for this scheme lapen nalitum ki choglos lalo se short information nalitum hanili labang so puthak bang na wan pi lo lapen nalitum sitame labang so details mate chinikang tunglang pulote nalitum labang so article nili labang so video description along stame pig that po dak penalitum lang ikon labang so article long pui go lapen dak tok analam theba nalitum chini ikpo lapen theklong ikpo lalo las labang so video banali tum ka an master on share ingo kar biang long arat tum stame palang iknang lapen pachini iknang lapen labang so le bangke palong dun iknang lasipinia video long bang nili ansing ton pon ikok po lapen pina puthot kapre ka video long le chetong thunang tang edo mi thak mi kadu kawe karbitis 2.0 youtube channel long kilang ara do an fans tame nili hin pen kardom